Nag-exit na si Felix. At pag-exit ni Felix, makapair pa makakommercial ano? Mapo na rin dito. Mapo talaga lang sa ibang na iwan na area. Notification niya sa ibang pera. Simple mo. Agad-agad. Hello. Tapos, Kastato lang sa NX. Alam mo? Pero kung nilaman ako. Alaman ako sa anong diferensya? Kung nag-diffuse ni Bongo, opposing forces. Talaga, palaon na kita sa bagay na magkakaroon siya na kita. You allow ourselves to that the country because you're sending the country to the dogs. kasi yung nakikipit niya. Alam ko Irinit so karnador ko eh. Hindi ka naman yung nag-donkey. Dahil si Grace, kung yan man talaga, pig-agitate ako ni Grace para magluwas ako. Wala ko rin na basta-basta patiklop na. Sa Bicol kaya. Sa Bicol. Bakit palabang? Ako sinasalti ko sa probinsya. Palabang. Wala. Saan palaban nito? Patukluan. Sana iba si ayaw yun. Tinis na triya. Tinis na triya. Ang bira. Sabi ni Dris, ikaw rin. Baka daw nung kayo nagkaroon ng plato. Paano mag-libot mo kaya? Pagod sa social media, kahit lalaw din mo nga. Nasituloy mo na talagang mas gusto nila siya. Ipapakita sila. Yun, talaga sabi mo. Ika na lang magpadalo sa inyong laban na kano na yung sa mga sa mga operational na network sa kapasitan. Yung pick-approach ko siya, through a common friend, o consultation ko ka. Kung yan na sa meeting eh, interview ko na, sige naman talaga siya. Napagkasulan. Siya na naman. Yung sabi nyo, yung sabi nyo. Kalaglagan ng mga leader mo, mga leader man na yung sindi. O, ito kapag ko lang propaganda na natin. Yung sabi nyo. Yung sabi si Roy, yung sabi si Roy. Balik na lang. Sa ibang media kasi, pa-resolve niya. Sa ibang media ka na. Grabe, controversial pa dito. Eh, boss eh. Pabanting Ipapabante ko lang mga tao.
Good morning po sa mga pag-iribat na po tapos na. Kakan arabante po kita ning kadikit digdi sa inutan tabi. Puuna po kita kasatuyang press conference. Johnny? Magplate ka na. Live na. Ano ba siya? Live na. Naka-live ba yun ako? Plate ka na. Good morning everyone. Good morning everyone. Maabot na po ang sa tuyong bisita para sa press conference. Ako po ang sa indong moderator mo niya na pagkaga. Please settle down. So mga ibang Miyembros kang media, magtukom na po tabi digdi sa Orinotan. Tamabot nan sa tuyong bisita. Live na kita, tabi may live feed na kita. DZLW via satellite. Live na kita on air sa radio and sa Bookface. Ay, yun na pala. Sorry. Thank you very much. Sa iday po mahaloy na panahon bagatugang pupunta na po ang press conference kanya na pagkaaga sa pagi po kasatuyang mayor na mga bisita ko niyan tigdi po sa 3rd Congressional District. Ay kita po madadangog sa pagi po kan 92.7 Bicol FM, Radyo Bicolandia, and 711 kHz sa AM band. And live man po kita sa tuya pong official Facebook page kan programang Insurrectos. And sa kadakol-dakol pa po mga Facebook page sa Entirong Bicol Region. Si mga pag-iribat na po, natapos na po pamahaw, pwede po maka-arabante kita ng kadikit. Mr. Lara, Councilor, pwedeng lang kita, garo informal lang kita. So dati lang, una ko kayo ni coffee break lang with S&D. Garo seryoso baga pag-urulayan na ko niya. Mas sineryoso. Garo sinet up nindo kami digdiho para sa sarong seryosong diskusyon. Aratsan sigurado mas seryoso pa po ang pag-uurulayan niya to. Live na po kami sa Facebook ngunyan na pagkaaga makatugang, and live na po kita sa Radyo Bicolandia, dua pong istasyon o higanting istasyon ng radyo sa Bicol Region. I-acknowledge ko lang po muna makatugang sa tuya pong mga pag-iriba sa broadcast na ma-attender po kan press conference kunya na aga. Mike Marfega from Bossing FM. Jerome Breeze from Radyo Bicolandia. Paul Santos from NXFM. Angelo Abogao from Radyo Bicolandia. Mape Mariscal of radyo natin Naga. Danny Cuerdo from Radyo Bicolandia, and Bong Villacruz from Idol FM. Myra Revilla from Radyo ng Bayan. Steph Florida from Inquirer. Janisa Sabilla from Radyo Brigada News FM.
Donna Canyeba from Radyo Bicolandia, Joel Jeremias, Brigada News FM, Olive Pado from Bossing FM, Melody Solina from Radyo Bicolandia, and Ervin Rialuyo. Idol yata ito si Ervin. Roy Ranugo from Asintado sa Radyo Energy FM, Larry Javier Bicolano, and Joseph Posikit, sorry, Areni, Jeff Pasobilio, PBN5, and Hill de la Cruz, Boyet Paderes, okay, Carlo Baldosa from PBN5, okay, Jake Fortaleza, Rene Orellosa from KMFM, Armando Imperial Jr., Angel apelyido Joel Solina from Energy FM, Asintado sa Radyo, and Christopher Novilo and Connie Kanipay from Legazpi City yata ito. So yan po, magatugang sa ito yung mga participant sa press conference kunya na pagkaaga na ipig paapod po di Sir Noel de Luna, and with your permission, Mr. SND, pwede na po kita magpuon sa tuyang press conference. Any statement, Tabi? Primerong patara-tabi, Sir Noel. Good morning, everyone. Maray na aga po. Diyos maray na aga po sa Tuya Gabos. Antes kan Gabos, gusto kong ipabistuan sa Kuyang Kataid si Mr. Dennis Tria. Ako po ang nag-substitute sa iya bilang kandidato kongresista sa Tercer Distrito kan probinsya. May pinag-ikot na po na nakabot na sa Indo, Mr. Johnny. Nakabot na sa tuyang mga pagiriba. And pigpreparar po na 6-point agenda kan sa Indong lingkod in kaso kita mailihir na kongresista sa Tercer Distrito kan probinsya. Negative pa. Di-distribute actually the brief will be distributed later on. So talagang seryoso ang dahil naging girisi. Alat ko na, una ko coffee break ini. Ano taday kaming coffee? Si saya nag-host kini yung coffee break. Taday yung coffee ang SND. Seryoso pag-iraray. Kumbaga, I have seen familiar faces around, mga pag-iriba sa media. Ini man po giraray si SND, si Noel de Luna, nagkaigwalang ning brand na SND. Noel de Luna pa man po giraray, and a media man forever, once a media man, forever a media man. So, imirar nindo ako bilang pag-iriba pa nindo sa broadcast, print, and all forms of media. First question from Noel de Luna. Jeffrey Pasobilio from PBN5. Ilis-lis mong di kita medyo day ko nakakahiling ang kagwapuhan mo tabi Padi. Yan na po. Good morning SND. Good morning Sir Dennis. Kauli-uli na kami sa Good morning po sa Gabos sa Pag-iriba.
nakiulay ko kay Consial Edwin na mainot na ko ta may board duty pa. Barita ko pati may serving niya na aga. Kaya maduman na po ko. SND, sabi ko yan, this is it, pansit. After so long, after kadakol ng mga bingat, after kadakol ng mga ansyas, kadto na pabarita kang ma-vice mayor sa Naga, ma-mayor sa Naga, last day na kan filing kan October 8, di ka man nag-file. The last day kan period for substitution, finally, nag-file ka ng candidacy as congressman. So, ano po ang mga rasones, ano po ang mga circumstances sa ibong kan garo na hiling na urong sulong or I don't know how you would want to call it, pero usong-usok yan ngunyan ng mga undecided ang mga politiko. We've seen it all around, pati sa national level. So, ano po ang rationale behind duman sa kadakol na pigprobaran mong kandidatuhan, then finally here you are aspiring to be our congressman higit po sa 3rd District. Thank you, Padi. Ika naging politiko ka man, hanggang ngunyan politiko. Ang gabos pong politiko, igwa ni mga pasistema, igwa ni mga diskarte. Nauso po ang sobra-sobrang diskarte sa politika, magpoon 2016, kan magkandidato. Substitute bilang kandidatong presidente, si Presidente Rodrigo Duterte. Ninuli po na pinagtatagama, pinagkatalaan ni sa Omnibus Election Code na pigtutugutan na magkaigwa ng substitution withdrawal up to the last day. The last day of the substitution was yesterday. So, you may just call it as a diskarte. Kumbaga, gabos man sa politika, daining no certainty. Gabos very unpredictable. Gabos minauyon sa huyop kan panahon. Now, insofar as I am concerned, ang pag-desisyon ko ta na pagkandidato, pinagligawan ako ta na. Dahil nga rin, dahil na po kita nagplantar kan sa tuyang sertipiko, di kandidatura kan nakaaging October 8, which was the last day of filing of COC. But still, we have to heed to the clamor of our people. Na ang clamor, maski nga ni si Mr. Dennis Tria, he has been hearing that clamor that magkandidato na po ang Noel D. Luna bilang kongresista sa 3rd Distrito kan probinsya ng Camarines Sur. Magkaiba po sa samuyang lakaw pero magkaparehas na. Kan nag-share kami kan samuyang report on the ground. We were sharing the same report, the same clamor, seeking Noel D. Luna to run for Congress in the 3rd District of Camarines Sur. So, dahil pong pigplano, gabos nag-arabutan, all in heaven's name. Dahil na po kagustuhan ni Noel D. Luna na igwang arog kaning sitwasyon ngunyan na mga kandidato na po balanan sa indong lingkod bilang kongresista sa 3rd Distrito kan probinsya. Siguro tawan tanig pagkakataon si Mr. Dennis Tria, mag-share man sa iyang kang experience on the ground na parehas kami nagluwas. Dangan pag-ulay mi, when we sit down, na hiling mi po ang kahagadan kan mga tao na magpadagos an sa tuyang aspirasyones na serbihan ang mga taga 3rd Distrito. Diyos marinaga po sa inyo ng boss. Tama po ang sabi ni SND. Kaya nagparelipot-libot po kami sa mga banwaan ng 3rd District. Ang kadaklanan na parang ng mga leader ni Noel D. Luna. So, pinarapot-hapot ko sila kung ano man ang maray magiging sa ng lugar sa komunidad nila. Ang pigsabi nila sa kuya, ano nga po sir, carry mo si SND. O na, kung amigo ko yan. Sayang ko tagay sir, dapat yaw siya digli. Kayo na ito.
Hinanap ko si SND, nagibo kong paagi na magkaulay kami, through a common friend. Pigkaulay ko siya, pigpaliwanagan ko siya kang gabos na niya ako, ang pigaharanap kan mga lideres sa 3rd district kan palibot-libot mi. Kaya ito, nag-ulay-ulay kami doon, niya ako mas maray ka, no? Ika na lang magpadagos kang kalakawan. Tanya ako nga ni mahigos magparalibot, kundi igwa mo akong cancer, may cancer ako sa bulsa, kaya niya ako di, ikan mas maray ka, no? Ikan mas maray ka, tayo may kapasidad na, no? Kaya ito, napagkasundo amin doon, na siya na lang magpadagos. Siya po ang bigaharanap kan mga leaders kan 3rd district. Kaya sabi ko, ika na magpadagos. Yan tabi ang sitwasyon, kaya yaon siya igdingon yan, yaon ako igdingon yan. Suportaran ta po siya dahil siya talaga ang pigaharanap kan mga leader kan sagod mga komunidad kan 3rd district. Yan lang po tabi. Thank you. Thank you very much, Jeff. Next question from Radyo Bicolandia muna. And sunod si Olive. Mr. Dan Aguerdo. Salamat, Paring Edwin. Kay Mr. Tria, good morning po. Agkapi ka na, Tabi. Danny, Yun na po, yun na po. this is a coffee break, Tabi. Bakong seryoso. Oo, Magtagangisi. seryoso talaga kita. Pero seryoso lang ang face. Pero bako yan totoo. Sabi ni SND Subago, itong mag-iriba kita, dati kitang iribanan, para rin kita taga-media. So siguro, ining oras yan, ining gusto ko siyang apo doon sa dati ming harapudan kang kami nagrilibot-libot pa sa Naga. Nag-orbit kami kayo. Terminong media yan. Kaya, apo doon ko. Kita lang nakakaaram ka yan, ha? Oo, kita nag-aram kaya. Dahil hindi aram yan. Kaya, aapo doon ko lang siya sa dati ming harapudan sa pangaran lang na Noel. Noel, nagkagawa ka ng pagbago ng desisyon, arong nagatong nahipot sa bago ni Jeffrey, na si plano mong intensyon kang inot, darahon mo ang Kusog Bicolandia as party list and as a party list congressman. Ngunya nagkagawa ng pagbabago, nagdesisyon ka na magdalagan ka na lang as congressman sa 3rd district. Now, ano po ang mga nahiling ni Noel de Luna na pwede pang pakarayon, dagdagan, baguhon sa 3rd distrito? Salamat po. Thank you, Danny. Garon nakaikot na si Sakuyang 6-point agenda. Chet. So you will see, I think we should be distributing that already. Mahihiling po nindo na nagpreparar kita. Data po, aspirar na magkandidato sa 3rd distrito for nothing, Danny. We're not doing this just for the sake of politics, just for the sake of running. We're doing this because I think igwa ni mga bagay na mga dapat gibuhon sa 3rd distrito kan probinsya ng Camarines Sur. Yaon dyan, I cannot make any reaction yet kung dahil hapot pa. Pero ang enot po kayan, ipoproponer when I get elected, I will propose for the creation of a separate legislative district in Naga City. That's number 1. Number 2, I will push for the legislation that we now separate from the rest of the country, Bicol region becoming an autonomous region of Bicol Peninsula. And aside from that, may mga development agenda kasabay na dyan ng mga infrastructure program na sa tuyang ipoproponer as in an pag-rehabilitate, pag-suporta pa through subsidies sa mga health facilities sa tuyang district. And very important, ang pag-create po kan San Miguel Bay Development Program na masyadong dakula ang San Miguel Bay, pero pinag-iisip ta na ining sarong aspeto kan sa tuyang pag-asenso development
we make use of the resources, vast resources of the San Miguel Bay area na minakompuesto kan mga banwaan ning Siruma, Tinambak, Calabanga, Kabusaw, Sipokot, and Mercedes, Camarines Norte. Iyan tabi, pading Dani, sa tuyang pinag-iisip, very important legislative measures that we will be proposing once elected as your representative of the 3rd District of the province of Camarines Sur. Thank you, Danny. Next question from Bosing FM, si Ma'am Olive Papado. SND, good morning. Morning, Olive. Good morning, Glad Olive. to see you again. Thank you. Yes po. Kadakul na nga las kan magtuninong ang Sarong Noel de Luna. Biglang nawara igdi sa Naga asin hinaharanap kana mga taga syudad ning Naga asin mga taga 3rd District kan probinsya ning Camarines Sur. Sangunyan po, finally, pigpahayag mo na madalagan ka bilang kongresista sa ikatulong distrito kan probinsya ng Camarines Sur. And ang kahaputan ko tabi SND, ano ang igwa ang SND sa tulonyang kalaban sa pagkakongresista sa 3rd District kan Camarines Sur? Pambira. Masakito nan sa imong haputa. Talagang seryoso kita ko niyan, ano ha? Pambira ka, Olive. Pwedeng dahil ko na simbagon. Kamu na po ang mag-simbag kan hapot ni Olive. Pero sa gabos na nagkakarandidato, ako medyo hubin-hubin pang kadikit. Ma-birthday ako sa masunod na bulan, edad 53 anyos. Siguro sinda mga medyo may edad-edad na. So yan lang simbag ko sa hapot mo, Olive. So, ibang mga pag-iribata, sindanaan, masimbag ka na po mo. Okay lang, rabi yan? Danny, okay lang? O, sindana. Thank you, Olive. Madagdag lang tabi ako naman sa apot ni Ma'am Olive. Sa palibot-libot ko kaya, na-realize ko na si SND, igwan karisma sa mga ano. Dahil nakakaulay kong mga leader, medyo ano sa iya eh. May certain kind of social attachment sa ano niya eh. Aside from that charisma, sa hiling ko, ang energy is one of the driving force kung ano ang kapos sa pig-ano niya, successful. Ang party list na pig-ibo niya, dahil baginin doon mga placards na yun, sagot mga tarpaulin na yan sa ano, that is a sign of energy. Bako lang na political energy, kundi so enthusiasm to serve the community. Iyan sa hiling ko. Naiba sa iya sa iba. Mayo mo bakit yung tarpaulin ako nahiling ng mga miski nga ni presenting congressman, mayo pa ako nahiling dyan. Sagot sa palibot-libot ko, kaya kami nahaloy sa siyempre, sa bumbon, naguom duman sa samuyan ruida, dahil sa mga tinampo, laboy, ngunyan mayok man na congressman na kadumang gayod. Ngunyan bigulay-ulayan mindo ha. Iyon na pagkakaiba ni SND. So energy, sagot charisma, sagot enthusiasm. Tabi yan. Next question. Thank you very much. Alat ko na ta. Garumayo mga kamuti kita mga tayo, nagpaparakpak bagay diyan na. Mayong energy. Dikit na painit, mga pag-iriba. Sunod po question sa Bosing FM, magkiraray si Mike Marfiga. Mike, before anything else, an press conference tabi, I would like to acknowledge, Padi, Alobania of DWNX. Ining press conference tabi ni Deca Mariano, na palibasa si Noel de Luna, dahil pag-iriban nindo, an hapot medyo, kunyan lang, midya-midya lang talaga. No holds barred tabi kita. Any question under the heat of the sun will be responded accordingly. Good morning, SND. Good morning. May mga naglalako po niyan social media na sinasabi po na ikada DDS. Yan ang mga pinapalakop social media. At ang kanina medyo, siyempre, mapadumang kasarong partido. So, ang hapot ko,
Ano man ang God, DDS katabi SND. PDDS po ako. Bakong DDS. I have never been a member or a DDS. Yes, I am a pro-administration candidate, but I am not part of DDS. I am a member of PDDS na ako po, pag-representar ko yan na partidong yan. Medyo pwedeng ba i-expound mo tabi, Mike, and question? Kasi I will have to respond to your question accordingly. Kasi garo igwaning insinuasyon mapadapit dyan. Can you please expound the question, Mike? May mga, ang circulation kaya ko niyan, garo itong, ang kampanya ko niyan, no to DDS, digdi sa Bicol, definitely, dahil kita mga Bicolano, dapat magsuporta kita sa kandidatura ni Vice President Leni Robredo. So, ang nangyari ko niyan, ang kampanya, ayun na, pag DDS ka, dapat day pagbotohan. Dapat kita Bicolano, magsuporta kay Vice President Leni Robredo. Duwa kaming masimbag. Ako una, and then after me, si Mr. Dennis Tria. May mga nabasa ako ng post sa social media na pig-post and picture ko. Pig-post and picture kan sarong kandidatong alkalde sa siyudad ng Naga, pig-post and picture kan sarong kandidatong konsehal sa siyudad ng Naga na PDDS man da, and then mga iba pang personalities sa siyudad ng Naga. Alagad, dahil hindi pigsabi na sa mga naghagad ng ayuda pinansyal sa gobyerno nasyonal, mga naghagad man palan sa DDS kung sinasabi ninda ang Duterte administration DDS. So, to me, garo nagkakaigwa na kita ng division. Pag medyo data, pinabayaan tayo niyo, padagos sa kita magkakabaranga. Kung ang Noel de Luna palan naka-attach sa administrasyon dahil PDDS or DDS, mauto nung maray. Pero so naghahagad ng ayuda, nagluwas pa sa Facebook, nagluwas pa sa website ninda, okay lang. Bakong maraot, tabi Mike, may I ask the same question? Is it bad that, ay Noel de Luna sided with the administration dahil PDDS, ano man ang apod mo palan? Sa mga tao naghahagad ng ayuda na magiging ipokrito na sinda bakong DDS dahil DDS ako, sindanan maray, ako maraot. Ako yan lang, medyo may distinction tulos eh. I'm not saying I'm clean. What I'm saying, ano bagang maraot na ginibo kan DDS or kan Duterte administration or ni Senador Bongo na padagos na pagdudukot sa kuya para lang maulang ang sa kuyang kandidatura bilang kongresista sa tercer distrito. May I ask any one of you here, anong maraot na igwaning arog kaning kamarugtakan? Si Bongo kada kaaging eleksyon 2019, halos mamutiti ang resulta kan eleksyon. Alagad after kang eleksyon, kadakul-dakul pong itinabang pa. He disregarded any political color. He has been continuously helping our local governments in the Bicol region in form of projects, baka ulang mga projects, mga assistance to communities. And then, ang siyudad ng Naga, if I may quote, he has been writing, thanking the honorable senator, the president himself, for the upgrading of Bicol Medical Center, no less than the congressman, Gabi Bordado. He's been thanking the president, the senator, for the support to upgrade the Bicol Medical Center. Ano nga po din doon kayan? Nagsisimbag man sinda sa sarong bagay na garo ang SND dahil yaon dyan nakaside, naka-align, maraot na. Dahil sinda naghagad lang, okay lang. Let's not talk about politics on a national level. Let's talk about politics on a local level sa distrito kan probinsya. Kadakul-dakul po siguro ang pwedeng gibuhon sa tercer distrito. I am not saying I'm clean. I'm not saying na
Ako ang sinugo, I'm the Messiah para tapuson kung ano man igwan ng pagsakit ang sa tuyang tercer distrito. Sabi ko nga ni Ken, mabako akong politiko. I'm here to serve our people. I'm not a politician, but I can lead you people. My constituents sa distrito kan probinsya ng Camarines Sur, tercer distrito. Medyo malisyoso kaya, tabi Mike, ang mga post sa social media. Ang apot dyan, Naga City, Camarines Sur is still part of the country. And this present administration is duty-bound to support its people. What's wrong with that? Mike? May ano garo si Mr. Dennis Tria? Na-high blood tulad si SND. Anyway, ako po ang chairman kan PDDS. Bago po DDS lang, PDDS. Sa Camarines Sur, sagod ako ang vice chairman kan PDDS sa Interior Bicol Region. So, we consult leaders from mayors to barangays to governors from time to time. Ang samuya pong instruction coming from sa leader mi sa national is to work, for the betterment kang community, whether it is municipality, district, or whatever. Si SND po is a very generous Bicolano, very generous businessman, matinabang, maanoan. Kaya bago man po na dakulang kaulangan pag-abot sa politika, lalo na sa national, ang pagkandidato ni SND. Ang gusto lang po ni SND, araw kang pagulay-ulay mi, kang pig-turnover ko sa iya, so pagpadagos kang pagkandidato sa 3rd District na congressman, na matabang siya. So tabangan ta po siya para makatabang kita sa Interior Bicolano. Kung ano manigo kita sa national, kada sa Rosatuya, desisyon tayan. Whether kung ano man ang sa tuyong kagustuhan, desisyon tayan. Pero pag-abot po kay SND, si SND po, matabang lang sa komunidad kan 3rd District. Pag-abot po sa national, ang mandate mo po, hali sa national, is to help natabangan ang community, betterment kang community. Yan lang po. Thank you. If I may just add, tabi Sir Dennis, Mike, gentlemen, ladies of the media, kaya nga ni duman kan ako dati pang chairman kang Kusog Bicolandia, and I would like to share this to you. We have been proposing that for Bicol region to have inclusive growth, magsiparar na lugod kita. Kung arog man sana kanya ang klasikan politika na garo we are, kita-kita lang. And I will propose, if get elected, that we create this autonomy, that we separate from the rest of the country. We manage our own resources. Gibuon ta na pong sarong autonomous region, ang Bicol region. Autonomous region of Bicol Peninsula. Kita na po magmanihar. Dahil nakita makiaram sa nasyonal, kita na sana. Takon, padagos kita magkaigwaning arog kaning kamurugtakan. Sabi ko nga ni, padagos po kita magkakarbaranga. Ang eleksyon sa masunod na taon pa. Pero ang issue sa politika, diskusyon sa politika, mainit na pong marhay. Nalilingawan ta na igwa kitang obligasyon sa satuya mga constituentes. May mga tao dyan, sa mga barangay, dahil pigkakakan. Lugaw na sana dahil ang ipinapanira. Why? Because of the unemployment dahil kang pandemic. We have to do something. We have to arrest the present situation at hand na mga tao nagtitios. Lingawan ta po una siguro ang politika. Well, we're doing this because we're having elections next year. Pero sa sobrang diskusyon sa politika, nagkakabaranga na po kitang Bicolano. That's why, because ang objeto po kang PDDS, magkaigwaning, mag-federate na lugod kita sa Pilipinas. We share the same objective. Kaya nga po kita, once na elected, we will propose for the creation of an autonomous region of Bicol Peninsula.
Thank you very much, Mike. Iyan po sa rukan mga best idea na dagugwali kay SND. Yan, autonomous region na yan. Maray po yan para sa tuya. Okay, the next question from Radyo Bicolandia, Ms. Donna Canyeba. Good morning, everyone. Good morning, SND. Morning, Donna. Pigbabasa ko, sir, igwa na tulos ning legislative agenda si SND. And bilang taga-Naga, saro sa mga interesting po, ining sinasabi mong Naga City Legislative District, gibong magkaigwan sa diring legislative district ang Naga City. Ano po ini original concept ni SND? And paano kita nag-come up sa arkaning concept? When I sat down with the Vice President last June, kasi nasabi ko sa iya na mga kandidato kong kongresista, I was telling the Vice President and ang ibang mga politiko po that once elected, I will propose for the creation of a separate legislative district for Naga City. Based po sa dokumento kang siyudad ng Naga, the Naga City government, by year 2022, because today, as of today, 2021, our population is 243,837. Next year, our population estimated, projected by the city government of Naga, we will be, by 2022, 255,432 people around Naga City. Enough to master and to convince Congress that we create another district, another legislative district for Naga City. Anong gusto sabihin po kaya? So gabos pong mga inisyatibo kang kongresista will be focused on the development, inclusive development of the city of Naga. Na wawalat na po kita. Kanibang mga syudad sa Bicol region, lalo na po kang Legazpi, we will have to do something about this. So this is, kumbaga mailing mo dyan, tabi Donna, iyan ang pinaka-primero kong agenda once elected as your congressman of the 3rd District of Camarines Sur. Thank you, Ms. Donna. Next question from PBN5, Hil de la Cruz, and masunod po si Mr. Joel Hermias. Good morning, SND. Saro sa mga Morning, Jill. nahiling ko digdi sa imong legislative agenda, papabutan ta kanining pasasalamat. Ining number 3, build road network to Connect Calabanga through Barangay Balungay to Kabusaw. Para mo isindi taga Kabusaw ako. Sana bago mo lang ako mawara sa kinaaban, mahiling ko marealisar yan. Talagang katong panahon, SND. Tagatong panahon, SND. Katong day mayo pa ini yung Maharlika Highway, digdi nagaagi ang alat ko sa lugar na yan, through ko yan, barge. Tiga ano, ngunyan kung sakaling ika ang makatukaw sa 3rd District bilang kongresista, ano tabi mapapadali mo ang pag-construct ini yung anong ini yung pagkonektar kan the 3rd District papunta naman sa 1st District and Provincia ng Camarines Sur, Kabusaw, Camarines Sur. Jill, thank you very much. Before anything else, I would like to acknowledge the presence of Vice Mayor Jupito Agualada of Kabusaw, Camarines Sur. Yan po siya digdi, nakikisumaraw sa satuya. Antes pa po na nagkaigwa ning aspirasyones ang sengdong lingkod magkandidatong kongresista sa 3rd Distrito, kinaulay ko na po ang DPWH sa pangingenot ni Director Virgilio Eduarte to take a look into this very important project dyan po sa Calabanga and Kabusaw. Sinasabi mo nga ni Jill, kan panahon dyan po nag-aagi. Now, dahil na po siya inaagihan. So we missed that link. Nagsurat po, and I will have to read this. This letter addressed to Secretary Mark Villar, then Secretary of DPWH, by Virgilio Eduarte, dated August 25, 2020. Ginigibo ko na po antes pa kan panahon na kita nagplantar kan sertipiko.
Memorandum for Secretary Mark Villar through Yusek Maria Catalina Cabral, Undersecretary for Planning. Subject, funding request for the construction improvement of missing link, Cabusao, Balongay Road, Camarines Sur. May we respectfully request funding for the construction improvement of missing link, Cabusao, Balongay Road, Camarines Sur in the amount of 577.967 million pesos. Please be informed that the proposed road will connect the two congressional districts of Camarines Sur, linking the gap of two tertiary national roads, Sibukot, Cabusao Road, and Naga, Calabanga, Balongay Road. So, as early as last year, maski po nasa pribadon sa indong lingkod, tinatabangan ta na po na magkaigwa ning marealisar. Anhaloy mo na tabi, Jill, na pinapapangiturugan. Pangiturugan, bakulang kan mga taga Calabanga, mga taga Tercer Distrito kan probinsya, kundi sa Induman na mga taga Cabusao, Sipukot, Libanan, and the rest of the municipalities in that district, tabi, Jill. So, yan. Ihinguahon ta po, nagigibuhon tayan sa laupuan sa tuyang termino bilang sa indong representante. Thank you very much, Hill. Next question from Brigada News FM and aratyan po ang mga taga-media from Legazpi City or Albay. Mr. Joel Hermias. Good morning, everyone. Good morning, sir, SND and sa mga... Good morning, Joel. Good morning, sir. Bako nasa coffee break kita, pwedeng coffee pa ulit. Malipot, digdi sa gilid. Yes, Joel, long time no see. Yes, sir. Congratulations, Insurrectos. Yaong kita kayan duman sa Balyong Station, haloy kita nagkaiba. Nag-flashback lang bigla sa isip ko. Ang Insurrectos, pwede pang open pa sa mga dating Insurrectos. Roger, yes, ang sir. radio program. Opo. Announcer siya, sa SND siya ang announcer. Ako po ang backstaffer niya. Ako ang sugo niya kung saan nga apudan. Then after kayan, malamirda na kami sa sentro kang Ma-orbit na kita. Sa SND, at Cabusao din ako. Naugma ako duman sa number 3 ini, ano po, and sana ma-realize na ini, ano po. And kada ko na nag-aasa kanin, kan mga nakagipang mga administrasyon. And sana mo niyan, sa paagi mo po, madagos na ini. Sa number 6 ako, sir, San Miguel Bay Development Program. And pag sinabi mong San Miguel Bay Development Program, kadakot po ang mga banwaan na yaon nakapalibot sa San Miguel Bay. Cabusao, Calabanga, Tinambak, and others, ano po. Kadakot lima problema dyan, particular na ang satuyang mga parasira. Digdi po, sir, ano po ang nakapalaman? Digdi po sa development project mo po, program para sa San Miguel Bay Development Program. Thank you very much and good morning. Joel, dakulong kitang iniisip po, programa dyan sa... Pero maribay kita ang mikropono, tabi ta Sorry. Dakulaon po ang satuyang resources dyan po sa San Miguel Bay. We have plenty of opportunities around na pwedeng i-develop po and magserbing catalyst for progress kan Bicol region as a whole. Primero po, data po lingawan na nagkakaigwa na kita ng diskusyon sa West Philippine Sea. Because of that escalation of tension dyan sa West Philippine Sea, nagkakaigwa po ng epekto sa international trade and commerce. Dahil sumangahali sa Amerika, hali sa Mexico, that part of the world na nagtatraverse po dyan sa itaas kan Pilipinas, pati rin dyan sa West Philippine Sea, dahil po sa diskusyon, nagkakaigwa po ng nadi-disrupt sinda. So, we would like to host San Miguel Bay to become a new international hub in that part of the eastern seaboard of the country. And apuera po kayan, ang San Miguel Bay is very, very close, about 300 kilometers
to Benham Rise. We will have to protect that, part of the country na sa tuyang pagsasadiri na mayaman po ang natural resource diyan po sa parting iyan kan Pilipinas. So dakulaon po yan na oportunidad para sa tuya. But we will have to do it very slowly. We will ask the National Economic Development Authority, the Regional Development Council to look into this, to make a study on how to address, to develop San Miguel Bay into an international hub. International and national and international. We can host a naval station, a substation dyan sa San Miguel Bay, dahil ang naval station for South Luzon is presently situated in Legazpi City. We can utilize that vast resources of ours. Makatatabangan po ang mga banwaan po dyan sa Siruma, Tinambak, Calabanga, Kabusaw, Sipokot, and Mercedes. Mag-aabot po ang panahon. It may not be realized in our time. But if we have drawn this framework, plano, ang ibang mga politiko pwedeng ipadagos po sa tuyang pangiturugan na magkaigwa nin mahiwas na development po dyan sa San Miguel Bay area ang iyan tabi, Joel. Thank you. Next question from Radyo ng Bayan, Ms. Myra Revilla. Thank you, Edwin. Myra, Maray na good morning. pagkaaga sa imo, Mr. SND. Kadtong nag-Ferris wheel kita, bakong Mr. S hindi ang apod mo sa kuya. Ano abot ko? I'm still the same as yes. before. Yeah, Noel na lang. Kung nagigirumduman mo po, nag-Ferris wheel kita. Ramdam ko ito. Day, ang istorya kaya kani, Ano itong mga kantsaw nindo dyan? Oy, day ko tabi naging ilusyon si Myra. Parehas kami taga-pili, piyesta ka ito. Kaya kami, aram mo itong shooting, gun shooting. Tama na tabi ang intriga, taday kami naging ilusyon, mag-ilusyon ni Myra. Tapos, nagsakay kami sa Ferris wheel. Those were the days. Okay. Ansaro sa masasabi ko kay Noel. Yan ang generosity and capability. Pero gusto ko na mamurulan na. Thank you, Myra. Thank you. Okay. Ang hakaputan ko ngunyan tabi sa imo, Mr. SND. Kung nagigirumduman ta itong si the late Convenor Commodore Jimenez, itong Bicol Autonomy, ining sa imong gusto mong ipostro na Autonomous Region of Bicol Peninsula. Ano tabi ang pagkakaiba kaini katong Bicol Autonomy ni Jimenez na gusto niya ipostro pero di nagmaterialize? And papaano mo tabi paplantyahon takon magigiramduman ta nakaigwaning feud ang Naga and Legazpi na sinasabing isay ang asinsado. So papaano tang ipupurso iniyo knowing na duman sa Legazpi, sa Albay, igwa duman din mga politician na nakikikompete sa Naga. Thank you, Mr. SND. Thank you, Myra. Masyadong seryoso si Myra. Sa primerong hapot na anong pagkakaiba, day ko po aram kung anong pagkakaiba, pero still the same, Bicol, we really wanted Bicol to have that inclusive autonomy. Kumbaga, kita na mamanihar, we have plenty of resources around. Bakulang pong natural resource, kadakul-dakul kita pong talent. Mga Bicolanong, mga mauutak, sa gabos na aspeto, most importantly, on the aspect of research and development, may mga inventor nga ni kita mga Bicolano. Alagad, sisay po ang nakikinabang. Ang ibang nasyon sa kinaban, iyo po ang nakikinabang. Because we have not given them the opportunity to make use their talent digdi sa tuyang lugar. It's about time that we manage our own resources. Kita na po. Igwa kita ning sa Albay, igwa kita ning geothermal plant.
sa manito and bakon igwa po kita. Igwa kita ni mga natural resource na pwede tang i-utilize para po mag-generate kita ning kwarta, ning financing for our own development. Kita na mismo sa Bicol region po ang Magibo kayan. No longer us seeking national intervention na magparahagad kita sa national government to finance our development projects. Kita na po kaya. That's why kanako po nasa Kusog, Bicolandia, and we in PDDS, we're advocating now that we pursue this autonomous region for the Bicolano people. May mga commission na kita tabi, Myra, na mga technical people to come up with a comprehensive plan, program, studies on the aspect of creating this autonomous region of the Bicol Peninsula. Tabi, Myra. Dahil man kay puwan mag-compete sa Legazpi City or any other cities in the region, we will have to do our part. This is a collective effort. Bako lang po kay Noel De Luna, bako lang kay SNDS, your congressman, future congressman of the 3rd District. But this is our obligation. We have the moral obligation to contribute to this development. Dahil ko po inikaya kundi kamo. There's no need for us to compete with other provinces, other cities in the region. We will have to do this on our own. Kita po pagtarabangan ta po iniyo. Tabi, Myra. Thank you very much. Next question from Asintado sa Radyo Energy FM, Roy Ranuco. Thank you. Sir, good morning. Morning, Roy. Si Roy, partner kanin sa kuyang dating programa kadto. Iyo. Inian sa kuyang field reporter kan mga panahon. Si Double R. Sa DCLW. 711. 1965. Sir, may mga may mga paraoma na nagpaabot sa kuno impormasyon. Ko yan, Puno Campo hanggang Bumbun. Kadaklan mga paraoma. Ang problema ninda pag naggugusi na kan sa indang inani. Mayo po dasin ng kasurog. Mayo po dasin ng kasurog ta garoan mga komprador nagkakaurulay, nagkakasararo. Bagsak ang presyo kan paroy. So mahal ang abono, mga pesticide. So dahil na nakakabawi ang mga paraoma. Ano po ang pwedeng ko yan magibo pag naging kongresmana si Cindy? Roy, thank you. Kan kalihis na 2 bulan, nagpasiri po kita dyan, nagbisita kita sa Ocampo. Nagkaigo kita ng audience sa grupo nin mga paraoma dyan sa Ocampo na pag-ulayan. The same question that you fielded ngunya na pagkaaga. Ang hapot kung paano matatabangan sinda. Ini pong problema kan mga paraoma sa Pilipinas, haloy-haloy na pong problema, especially na nagdadakula po ang mga farm inputs. And sinasabayan pa po yan kan mga pigi-import na mga bagas hali sa ibang mga nasyones sa Kinaban. So this situation, siguro kay puwanan pagturukawan, bako lang po, kung ako maging congressman, I will definitely push for some amendments na makaprotehir sa satuyang mga parauma. Pero po ini sarong national government initiative na kaypuhan pinagtarabangan, pinagdesisyonan kan gobyerno. Bako lang po kang Kongreso, Senado, kundi kan present dispensation or the future administration digdi po sa Pilipinas. Saro po ining very complex situation, problem na kaypuan i-address very collectively kan mga Pilipino, kan mga leaders, tabi Roy. But let me assure you, our farmers na I will make a stand sa relasyon pong iyan na sa punto pong iyan
na inaatubang na problema kan sa tuyan mga parauma. I cannot make any promises with respect to the problems of our farmers. I can only assure them na ipaglalaban ta po kung anuman ang sa hindan mga pinagbubot, sa hindan kabutan para po ma-resolveran ang problemang haloy na. Bakulang po ini kan ngunyan, kan mga nakalihis na mga panahon na nagiging problema kan sa tuyan mga parauma. Thank you. Thank you very much, Roy. Nanangog mo man, Roy, na bakulan ng tulang sa kapisog ang gigibuhon ni SNDO dadaran sa 3rd District. Next question po from Albay po, si Ma'am Rides Barcia from Rappler. Roll call pala to Good morning. Good morning, Rides. Si Rides, kasudma pa ni Siging Hapot sa kuya. Kasudma pa pigpaparibong ni Rides ang sa kuyang payo. Good morning. Layman, Nalugod mahapot si Rides, kang pangparibong payo. simple lang po ang hapot ko. With the fragmented political system in Philippines, and we have a bankable and candidate for presidency, si VP Robredo, which is, we see it as unifier with the current system of in politics sa Pilipinas. And now you are running under Bongo. How would you settle yourself, and how would you see to deliver a vote between the two political opposing candidates? Pati ka muna silensyo, di ba? I am in a very serious dilemma, Rides. But last night, when I was discussing things around, including you, Rides, nasasakitan po ang sa inyong lingkod. Dahil early on, I have announced that I am supporting Leni Robredo in her bid to become our next president of the Republic of the Philippines. At the same time, I have announced that I am supporting a Bongo who is running for Vice President of the Republic of the Philippines. Gabos po nagbago dahil kan mga pagbabago. Kaya nga dahil duman, medyo nalibong po ang sa inyong lingkod dahil duwa ng mga amigo ko, puro kandidato pagka-presidente. Natuluhan palan ang sa kuyang amigo, Antonio Parlade from Ligao City, also running for president comes 2022 elections. Mas nadagdagan po ang pagkalibong kan sa kuyang payo. But, admittedly, di ko aram kung anong sasabihon ko tabi. But you know, the country is already in the midst of very unpredictable political situation. Na ang definisyon kan pagiging supportador kan politiko depende sa kung anong kolor kan politika igwa ka. Whether you are a member of the Pink Revolution, a member of the Red and Blue Coalition, the orange, the yellow, that practically defines your politics. Pinaghahaditan ko, yaraon ka mo di pinaghahaditan ko, that maybe at some point this will lead us to very serious social and political unrest. Dahil kita-kita, even in our family, Danny, you will ask your family, bako sa pamilya mo gabos, sarulak ang tono kan politika. Maybe your wife
will not go with you if you're a pink. Your children, kaya nga igwa kita ning kunyan igwa kita ning sagrado bo ang boto. Igwa kita ning diretso to the constitutional rights to suffrage. Kaya nga ni pag-abot diyan baga sa election precincts, may ulang. Kaya di pwedeng mailing kan sa tuyang kataid kung si Sepe gubotohan ta. But now, we are already in the midst of that situation. Antes na nagdalagan si Bongo, these two opposing forces, the pink and the red, naglalaw kita sa sarong sitwasyon na nagkakabaranga na po ang mga Pilipino. And with the entry to the presidential race of Bongo, he somehow diffused the tension between the two opposing groups. Kaya nga nasakitan na tabi ako, rights, mga tugang, fellow members of media, na magdesisyon. If I can only make a choice, I will have to make a choice. But I will be electing two people around, Robredo and Bongo. Pero dahil po pwede. Kaya nga po, gugustuhin ko magsilensyo na sana. It's up to our people to decide kung ano po ang bubutuhan nila. But for me to make a categorical statement, I know Rides has been extracting a statement coming from me. Whether I should not or I should go or no. But I cannot make any more categorical answer. Because my two friends are already there. This is the very essence of our democracy. They're already out there. Si Vice President Leni Robredo, yes, nasabi ko that I will be supporting her presidential bid. Maybe she's already in the very good hands of people around, prominent politicians duman po sa Metro Manila. Pero let me ask you people, may nahinig na lamang kita mga Bicolano na nasa likod ni VP Leni sa sayang kampanya pagka-presidente. I would like to ask each and every one of you, our fellow Bicolanos, Nagueños, you have done your part already. Pagko-questionin doon sa kuyang conviction. May I ask each and every one of you, aside from doing, your caravan, pag-iba dyan, let me ask you people around, anong kontribusyon nito kay Vice President Leni Robredo is running for President of the country? Early on, at the stage of the filing of the certificate of candidacy, I organized the Bicoleni movement with so many people already in our midst supporting the candidacy of VP Leni Robredo. But the time that Bongo is already running for president, I can no longer be part of that because I have to stay neutral. Let me just ask you, ano man tabi ang sa indong kontribusyon? You keep on questioning me. Kan sa kuyang conviction para kay VP Leni Robredo, let me just ask the same question, ano ang ginigimo nindo? Last October 20, I went to see VP Leni in her office sa Manila. I have been giving some unsolicited advice. I would rather see people, familiar faces in the Bicol region. Why not take your part and become part of the campaign team of Leni Robredo? I would rather send a friend. I would rather send a friend, Jan Bongat, to become part of the team of Leni Robredo. Or Gabi Bordado to become the spokesman of Leni Robredo. Why not, I have not seen faces, dahil ko lamang nga ninahili sa kuyang amigo. O baka dahil sinda pigtutugutan na mahiling sa likod. You've been questioning me. But let me throw this same question to you. Ano ang kontribusyon nindo tabi? There's nothing wrong with me already running under PDDS. Anong maraot? Ang administrasyon, mas kinapir din sa Bicol region, padagos pong nagtatabang. This is now, sinasabi kong
nagkakabaranga na kita dahil kung si Noel de Luna pala, niyaon dyan permi maraot na. So mga nagharagad, so mga padagos na naghahagad, sinda po mga malilinig. Asikasunod na po ang satuyang lokal. Sabi ko nga ni, Lenny is already in the very good hands of people handling her campaign to become the President of the Republic of the Philippines. Kita, ayusun na po ang satuyang distrito, nalilingawan kita. No less than in Naga City. Pero po ang nagkakandidato na mga suportadores ni VP Lenny. Dahil nga ni Aram kung si Sayaman ang sa indang kandidato. Sa tercer distrito, kan probinsya. Dahil nga ni Aram kung si Sayaman ang sa indang mga pigusuportaran. Open lang po ako dahil it's been opened already that I'm running under PDDS and now you continue questioning my conviction. Kumbaga, please, sa kuya na lang ini. Kumbaga, personal ko na lang po ini. I have to stay neutral because my two friends are already out there na nagkakandidato sa kada saro. May pantulo pa nga rin, sabi ko nga si General Parlade, who is also a very close friend of mine. So I am in the midst of a very serious predicament. Kaya, hagado nindo na magtawa ko ng categorical answer, I would like to say sorry. No, I cannot do that. Because, sabi ko nga kayan, they're all my friends. Bahala na po ang mga tao. Ang importante, ang pagserbi ko po sa tercer distrito, sabi ko, maski ba ako kung politiko, I would gladly accept the challenge. Once elected as your representative of the 3rd District of Camarines Sur, siserbihan ko kamo ning matanos, tol-tol na serbisyo. So Thank you, Rice. Are you saying that the 3rd District of Camarines Sur is an open country for presidency? Di ko aram, Rice. Pero sabi ko nga kayan, I can only speak for myself. The people of Camarines Sur can speak for that. Maaraman na po yung sa masunod na eleksyon. In the meantime, gibuhon ta po kung ano nang nadadapat para sa tuya. So with that, how do you see Philippines under, should Lenny be elected, how would you see Philippines under her? I don't know. Rides. What do you aspire for? For our country? I aspire for the better of our people. If we continue to have this kind of political situation in the country, then the country is going to the dogs. Thank you. Thank you, Rides. Thank you very much, Ma'am Rights. Seryoso kita kabus, ha? Naging seryoso po ang Aram mo kasud mapa ko pigisabritan ni Rides, medyo okay man yan sabi ko nga baga this press con is free for all, no holds barred. Okay, thank you very much, Ma'am Rights. From Philippine Star, si Ma'am Seth De Matera. Sir, sorry. Okay. Si Larry Javier Bicolano from KMFM, Naga. Yata para kino. Well, good ha. Good morning, Idol. Good morning po. Oh, kami maistoryaman kami. Dahil ko nasasabihin kung anong istoryame ni Larry. Pero si Larry, dahil ko man tabi naging boyfriend, ha? Morning, Larry. Good morning, sir. Sa kuyang hapot, yun na nasambita na kasubago na ang 3rd district ko niyan dapat na mabanga sa duwa. Naga City as the lone district, patapos ang ibang mabanuaan comprised nga Calabanga, Canaaban, Kamaligan, Magaraw,
Ocampo as another district. Ano po ni for political convenience o for sustainable development kan duwang distrito? Thank you very much, sir. Thank you, Larry. Depende sa kung anong hiling ta. If you see it that way, that you see things for political convenience, then so be it. But to my mind, the creation of a legislative district in Naga City is for the benefit of our people. Para po ini sa kagabsan. Magkaigwa ni inclusive growth for the Naganyos. Ang Naga po, nasa 38.8% mga migrants, so mga bako man pong taga-Naga. Anong gusto sabihin kayan? That big portion, percentage, nagtutubod sinda na magrarahayan sa indang buhay sa Naga. So, let us complement that figure by providing a framework within which we can work the LGUs and the local politician para magkaigwa ng wider opportunities sa laog kan na siyudad ng Naga para sa mga taga-Naga, lalo na sa mga nag-migrate sa Naga. So, sabi ko nga ni Kayan, this is not for me as a politician. This is for our people. If you see things differently, then sasayin na po yan. Thank you, Larry. Thank you. Next question. Si Manager Alobanya, sir, from NXFM. Thank you, Padi. Good morning, Sir Noel De Luna. Thank you. Mahapot lugod ako ta. Pigiling ko si 6-point agenda mo. Maray, alagad, hindi ko lang aram kung naihapot na ini earlier, tahurin na ako nag-abot. Mayo duman sa ang Pili Airport baga. Haloy-haloy ng kadakol ng mga politiko ang nagpromesa na mapakarayan sa tuyang airport igdi sa siyudad ng Naga. Ika bilang local counterpart ni Adnan Khashoggi, matindi baga ang network mo, garo ka tubig na nag-a-adjust, ano? Dawa sa ka ilaog na kakablend ka. Baka ika ang makapakaray kang sa tuyang airport lamang ta. Importante baga ang transportation, mahalo na ang pamasahe kang flight digdi sa Naga compared duman sa Legazpi Tabi, Noel. Padi. Thank you, Pading Al. The present runway, pigadalan po kan Department of Transportation na dahil na po viable to convert that part of the airport para ma-upgrade siya. So, once elected, part ka duman kang San Miguel Bay Development Program, we're proposing that we put up another airport, a new airport in that part of the San Miguel Bay. Di ko pa ma-pinpoint kung saan po dyan, but we're looking at that portion of the bay para kaigwa kita ng runway. Kasi whether pahalang or the same, we cannot add more space pasiring sa Mount Isarog kasi delikado siya. So we'll have to commission a study para ilipat po yan airport na yan from Pili, maybe in Calabanga or in Cabusa or anywhere diyan po sa San Miguel Bay. Thank you. Okay, thank you very much. Yaw na si Mr. De Matera. Si Ma'am Connie. Si Ma'am Connie from Ma'am Connie Destora from PNA. Connie, good morning. Nagkape ka na, Connie? Ayun na, tabi. Pwede pa ako magdagdag ng kape? Nailing mo na yan, ha? Ang swabe lang announcement, ang pag-order ng kape. Yes po. Good morning, SND. Good morning, everyone. Earlier, you mentioned about the entry of Bongo in the presidential bid as the
diffuser of the tension between the two opposing candidates. Can you please elaborate on this, sir? Opinion ko lang to, Tabi Connie. Yes, sir. Kumbaga, what I'm seeing is, I'm seeing the political situation on the national level, not as a politician, not as your candidate, but as a person and a media man. Kasi, permi kita naghihiling kan sitwasyon. So, lately, ang revolution, pink revolution, mailing mo baga, kung saan may caravan. And then, ang Bongbong Marcos, igwa maning caravan. Nahihiling mo, kumbaga, between the two of them na lang ang lalaban. So, paglaog po ni Bongo, dahil, to my mind, this situation before his entry is already something that may lead us to division. Although, kada election baga, nagkakabara kita. Pagkatapos ng election, baralikan na kita. Alagad ngunya na panahon, iba po, magpun kan 2016. What I'm saying is, dahil po sa provisiones kan Omnibus Election Code, with respect to the withdrawal and substitution of candidates, na nangyari po last day was yesterday. When I get elected, I will have to propose that we no longer explore that possibility of substituting. Kumbaga, digdi po, garo, digdi kita kaiguaning pagkakagurubot na may opening para mag-withdraw, para substitute. They say that this is already a mockery of the election system. No, because it's in there. It's in the provisions of the Omnibus Election Code. Unless we amend that provision of the election code, magpapadagos po ang satuyang nasyon na magkaiguaning araw kaning sistema politika. Okay po. Actually, Mar Arguillas of Philippine Daily Inquirer is watching right now, and he's asking your comments on the suggestion of all politicians should present their SALN as transparency program. Anytime. I have nothing to hide. I can always make public records with respect to my SALN. Thank you, Mar. Thank you, sir. Thank you very much, ma'am. And the last two question. Inutunda po si Ma'am Grace Innocentes of DWNX-FM. Ma'am Grace. Grace, thank you. Si Grace, kaibanan ko manikan to sa radyo, sa DCDR. Kaso bagong aga, early on, pigparibong ang payo ko ni Grace. Ngunyan siguro paparibungon pa ni Grace. Grace, please. Yan. Good morning po. Actually, na-live binakaya kasubago si SND sa NX, and kadakol actually nin mga text messages from the listeners na nag-react po duman sa mga statement po kasubago. Tungkol po sa siguro ano ninda magigwanin parang clear statement from you kung talagang isay po ang pwedeng darawon mong kandidatong pagka-presidente. Garo can si question mark. Anyway, na sabi mo na yan, tagaro mayo kang itulak kabigon sa mga nagkakandidato mo niyan, lalo na gabos ka may alliance duman, pero may ano kaya na ang partido mo, iyon partidong daradara ni Senator Bongo. Tama po? Correct. Correct, opo. Grace. Opo. So, an mga taga-Naga, an mga taga-3rd District, nagahalat, kung igwa talaga nin parang categorical statement from you, kung isip po talaga sa imong dadaro na presidente, sa laban po ini. Thank you po. Sana dalawa ang puso ko. Pero dahil Grace, I cannot make Rights has been extracting a statement to that effect that will lead to making a statement. I'm sorry, please give this to me. Sabi ko nga ni kayan, pirang aldaw na akong day nakaturog dahil dyan. Nag-abot pan sa kuyang amigo si General Parlade. Saro man amigo. How can I make a choice? I can no longer make a choice
at this point or even midday of election, Grace. Kumbaga, I will just leave my faith to you, people, to my constituency. Kung sa hiling nindo maraot ng Noel de Luna is a pro-administration candidate, then I will gladly accept the faith. Kung sa hiling nindo na iyan ang basihan, na dahil nindo suportaran, botohan ng Noel de Luna, maging representante kan tercer distrito ng Camarines Sur, I will accept it. I will accept the faith. I am not a politician. Grace Kengani, I cannot make a categorical answer because I'm not a politician. I am a leader, and I can assure you that I can lead you as a leader for the betterment of our people, not for anything else. Thank you, Grace. Thank you very much, Ma'am Grace. And last question na po kita sa from Iriga City, si Ma'am Tere Iraula. Hi, Tere. Good morning. Hello po, good morning. Long time no see, Tere. Paras kaya kita, Sir BC. Anyway, bago po ang hapot ko, pasalamatan ko muna sa tabang sa sakuyang tugang. So, di ka pa nakatukaw sa pwesto, pero pinatututuhanan muna ang SND Dakulang Puso sa pagtabang po. Thank you. Pero ang hapot ko po, nakaplano po si pag-substitute mo kay Sir Dennis Tria? I did not plan of making a substitute with another candidate. Sabi ko nga nag-abo na ako. Because I have to weigh things out. Ansa ko yung pamilya, mga aki, kung sa'yo naman ako magduman, okay lang sa'yo na. Pero pinaka-importante, pinag-consider ko na pribadong buhay. Na tuninong, silensyo, harayo sa mga intriga na arog kaning na-receive ko niyan. It pains me that in our midst, diba, maski palang gurano an sa imong intensyon, maray, magtabang, may mga panahon na talagang kukwestiyonon ka. So, makulog sa parte ko but I have to move on. Sangaran po kan sa tuya mga constituentes. I will not back down. I will have to move on no matter what and no matter when. Tere, ang sa kuya lang, sabi ko nga kayan, I will have to leave it to fate. Our people deciding. Kamu po ang madesisyon. Sagrado ang sa indong boto. Uutrohon ko, bako po akong politiko, pero gigibuhon ko kung ako tawaning mandato. Sisirbihan ko kamo, ning matanos, ning tultul. Ayan lang po ang pwede kong may promesa. More than anything else, ini pong sa indong lingkod, minapresentar kan sa diri, bako sa kung ano paman, kundi magsirbi ning matanos, tultul sa indo. Thank you very much po. Alat din, madagdag lang tabi ako naman sa araw po kang bigsabi ko kasubago, itong kahaputan ni Ma'am sa Godanoan, mayo pong plano digdi. Kami po sa palibot-libot mi po sa 3rd District, ang mga leader ni SND, yung mga nagkanuruparan ko. Sa gusto mga leader ko man, yun na nagtatararam na sayang si isinding ita, dahil nga nagdagos kan sa iyang plano. Na ako, sabi nga sa Tagalog, sa madaling salita, there is something. Kaya hinanap ko si SND. Hinanap ko siya through a common friend, na ako maulay-ulay kami. Tapigapot ko siya. Ano nangyari? Kaya sabi ko siya, pigkumbisir ko siya na magpadagos dahil siya ang pigaharanap kan mga lideres, sagod kan mga komunidad na nagkataranyog niya kan sa iyang pagtabang. Kaya, no question, si SND, dahil pangani ilhido,
pigaharanap na kan mga tao duman sa palibot-libot mi nahiling man talaga sa totoong pagtabang niya. Nahiling sa iyan generosity, nahiling sa iyan energy. Kaya kung yung baga nagkadarangog ta, dahil pa nga ni congressman, ang mga imagination niya sagutan sa iyan, pigsabi nga ni, so force kan sa iyang idea, manug sa San Miguel Bay, and so on and so forth, yao na tulos. Kaya sa hiling ko, ini si SND, ang talagang kaipuhan ta dyan. Kita baga haloy na dig sa Naga, palibot-libot na digdi, mayo man nangyayari. Sa 3rd District, iyo manggiraray. Kaya nga ni, magtarabangan kita na matabangan taman si SND na matabangan kita. Yan lang tabi. Thank you. Thank you very much. May habol po kita. Last question po from Mr. De Matera from Philippine Star. Marinaga po, Sir Noel. Morning, Seth. Actually, dakulo ng hinapot. Mayo na gid ako mapupurot na bago. Pero ang gusto ko lang pong hihapot sa imo, dahil lang po kan sa imong eksperyensya sa mga palakaw kang gobyerno, sa imong mga koneksyon sa iba-ibang sanga kang gobyerno, all the 3 branches, sa paguna mo po, magagamit mo ining marhay, tanganing magdara ning development projects, asenso sa distrito na sa imong gustong dalaganan. Kasi po, lang po kamumaan magkumpara ako ng kadikit. Halimbawa po sa Albay, sa 2nd District Congressman Joey Salceda, dakulong pong dinarang ko niya na 2022, including pagputa po ng mga bridges ng isla ng Rapo-Rapo, madugtong na po sa Bakakay to the tune of billions of pesos. Obviously, because of his connections. Ika po nahiling min, igwa kakayan, halapad na maray, harayo ang sa imong koneksyon, hararo ang sa imong koneksyon sa tulong sa ngakang gobyerno. Ano po ang karahayan na madadala kayan, o advantage na madadala kayan, pag ika po mailihir bilang kongresista. Seth, salamat. Gurano tabi ang proposed 2022 budget sa 2nd District ang Albay? Dakol, sir, billion. 1 billion, 2 billion, 3 billion, 5? Sobra, sir. Sobra? Opo. Ito lang pong tulong-tulay, mga 10 billion na po ito. 10 billion? Pambihira. Deta karugaya yan na. I can make use of my talent and my connection para po darahon ang anuman ng mihoras na mga katabang po sa mga constituentes kang tercer distrito. I cannot make any promise na dakula kaparehas kan nakukuha ni Joey Salceda ang sa tuyang amigong congressman sa 2nd District kan Albay. But I can very much assure you na gigibuon ko po, gagamiton ko ang sa kuyang koneksyon, sa kuyang talento to secure enough funding to cover the implementation of these very important infrastructure projects for the 3rd District of Camarines Sur. Yes, sir. Yun lang po. Thank you. Thank you, Seth. Thank you very much. Mr. Chairman, with your permission, i-acknowledge na po ang mga leaders Mutabi Haling Calabanga and iba pang barangay. Si Kapitan Camigla, ang pinakadakulang barangay sa Sabang, Yaon Tabi. Good morning, Pading Rustom. Yaon man Tabi, si Board Member Paul Manaog. Board Member Paul Manaog is as designated as the spokesperson of Noel De Luna for Congressman. Okay, so with that, mga kapatid sa hanap buhay, and any statement pa Tabi, Sir Dennis and Sir Noel, before po kita na magtapos ka sa tuyang press conference. Chairman Final Dennis, statement Tabi. Thank you very much po. Sabi ko nga ni, I will just leave it to fate, to God. Because ang gabos po nangyayari ngunyan, dahil ko po kagustuhan, kumbaga, nag-abo na kita, nagsahalawig kan prosesyon, sabi nga ni Kayan, saro man lang po ang lalagpakan. We leave it to God, this to God, diba? All in heaven's name. Dahil po, aram ang gabos, pero ang mga tao, iyo po ang madesisyon para sa satuya. Sa samuya mga kandidato, mga pag-iriba, na nagkakandidato, bako lang po, digdi sa tercer distrito kan probinsya, kundi sa interong Pilipinas. Good morning po. Thank you very much. And God bless us all.
Thank you very much. Inato ko po para sa acknowledgement kay Boss Arnel and microphone. SND, Nuevo Luna, ang pangaran na ibabandera. Takul na ini talagang natabangan. Takul na naginibong ini pinatunayan. Da ipababayaan ng mga tios. Makatao, tunay siya na makadus. Sa pagtabang, iniinatanggap. Sa pagtabang, iniinatanggap. Pag sinabing Noel, Noel de Luna, nakakatabang sa mga pamilya. May respeto sa gabos na kalugar niya. Pero may nakaantabi sa naghahagat ng tabang. Mayong pinipili, hupin man o gurang. Basta ang nasa isip niya, pirmi ang pagtabang. May respeto, makatao, Attorney, mahagad man ako ng ano ka, ang dami mo sa Manila. Ay, yung mahagad kita siya ito, ito lang na lang siya. Sa USB na lang? USB na lang. Gusto mahilig ni, ano, ni Bilheka.